Belli qırımtatar oyunı Tım-tım onıñ icrasında seyircilerniñ tınışlarını toqtata edi. İçinde nasıl duyğular olsa, o, şu duyğularını sanağa, halqqa çıqara edi. Halq bile, köre edi onı. O, böyle bir gururlı, bir içinde bir ayrı bir gururlıq bar edi. Meselâ, o bir ellerini böyle aça edi ve bütün qırımtatar qadını gururlığı bu el açmada bar edi. Selim apte şeñ bir insan edi, külümsirep yürgen bir insan edi. Atta pek güzel sesi bar edi, pek yahşı da yırlay edi. Pek büyük isse qoştı bizim qırımtatar horeografiya tarafında. Selma apteni oyunı körgen insanlar ayrette qala ediler ve şu ayret er bir işinde körüne edi.